Este es Jorge. Jorge ha tenido la gran idea de limpiar su casa después de que su viejo aspirador dejase de funcionar. Comprar un aspirador en internet puede ser un verdadero quebradero de cabeza, y más si no tienes ni idea de electrodomésticos. Jorge tuvo la gran idea de entrar en Stimply.es, donde encontró el asesoramiento de Stimply, el robot que más sabe de electrodomésticos. Al responder a las preguntas de Stimply, Jorge encontró el mejor aspirador del momento al mejor precio y tan solo en 3 minutos. Ahora tú también puedes hacer como Jorge y hacer una compra inteligente a través de Stimply.es.